Abobisa boborendi korwa sensemo ya bwekaime ya constituency ya Kitutu Chache South bachakire obonya byobotindi liyo komanya mbarabi banyatuko bakora obosalia gocha se transformer yameye gotoka se kenyero kianyo sia korengana na barabo nigo batebire obosalia obobwagandira ko bokwene kigwa senseme yo asabate biringe transformer yo nigo yanyara ko bage kobe kwa sobwango iga ko batakano gosaligwa we transform eyo nigo bonege sunta kagena takobe kwene kiwa sechinsemo ime constituency eyo hengana abamenyabo batabire here agendere ko bage kogosereria oburendi bwabanga gutomanya muriko ito Evelyn Osero. Abamenyi bekenyoro kianyo sia yo tokase location ya Bugeka ebunge ya Kitutu Chache South ya county ya Kisii mbirero bare asoko babatabwatyo borabu ayamagega yo koboke mambearero na konyora transformer senseme yoge tagoire nebinto koibwa twatige gesunte ime gesunte kebe mpaka tore birero kiagera oroja baibwa chete butuko bakaira twachandikire akio tobwate birere binene asengencho koiberwa estime yango tokonyere unantu n'abalemi toko bitorera cyamba cy'insiyaga umbalemi torengo turagitore cy'ingoko igabono twacandikire ntoribwati estima nigekore cyabatikira bange bakumetie ase obotene na kwemeroberi menke serikali ho yatwachisimi toko tumeka asinyomba cyeito toko rwareria abananchi bono simi buno muriro yogenda esimi gere off meremo teyo iko monto ndebwasi ora twaro machando kore chesta nyonsi abono ntobwati korengana na buono nyase transforme yobekire nigo atariagiya asaba kuboria ebege kunganywa go chiase chinsemo burendi bure togosaba kama Kenya Power bana ba wanja barusie transformer yenya bago gotokonya babeke transformer ye ese school igari moinari ese obolindi bokari transformer ye ebe kunyonsi ali esukuru ase security ere ase chinyomba chiriange iko jabeke tu ase metere gati nyombe ndeta iyo inoro mochando sengenjo ndenga kienda mabuta natache twa sengenjo nyomba chinde nchi nigo baigo baganirie engana yo burendi korigereriwa yo yabeire gosererie nene ase abamenyi bechinsemechyo abasikari police station etoke ange na se itoga mosocho ngare na indututu are police station iga bamanya none patrol mugambi kagukora na abwata abasikari bae bagukora ki bakomubwati siegasi amangana security neboretake warwancha bwana mwesimiwa nino mutenereta amangana security otokonye tonyore boss yari no nyama tongaria ebero abasikari babekwo egere tubwaterane nokuboria kwarwe wasaba iboriko imukigetambukiro kegwenerete asokorwa nebikore binge bunebi wetera okoronge ya chimbwa cy'abana babo abananchi baminto onde bwensi omanyate ngana abwate abana batari kogende school babwate character chire chimbe gakianja mu banane go cya serikali umugambi tonto bwate gaiga omugambi intenenere bwenseme yoni gaine kiaya na kugania okubwatirana asensemo yoburendi na boigo abananchi eryo kuruhania ebikole bunebi. Hata mimi niko na huzuni kwa jambo yenye limefanyika hapa leo. Tumejaribu kupigana na hao watu lakini kama kuna venye wametulemewa. Nilikuwa naomba serikali vile tunashirikiana hivi tujaribu kushika hao watu because we have the suspects wenye tunataka tufuatilie tuone mienendo zao vile ziko angalau tujue ukweli mahali huko ili tuweze kupata hao watu. Hao watu wametusumbua sana, tumekuwa tukifanya mapatrol lakini kama wakati ni kama wao wanajua mahali tuko. Tukifanya mapatrol kama tuko side ya chini unapata wao wako side ya juu bila kujua. Kama wananchi na nyinyi pia muwe tayari kushirikiana na sisi ndio kazi yetu itakuwa rahisi. Omotenene nikorwa service yo mochumbo Kitutu Chache South ni gwabanekeria bamenyi abo mokiabo mochumbe bwokonekia obora bwairanire na monoko gania ogokonya na ase ogotinya oborendi mojumbo gikerie genteke ando boliri our security apparatus batenene imara gwetera so chief oito OCS na barayi bali bonsi barega aba community policing nere na ari tayari kubwaterana paka umwananchi wakikisha ngabakora bali barase amatega batugekanire bali bakageire na ande undura atuke ngana atuke ngankoli nara semete igora sestima uchiasa no morero nera ya bwateri watu abwatuke gima nerichiko libwatyo mukondo no mojumbe kibagendia gusabanga muntu kabwatirwe omoibori bwo mwana oyo to basa gocha kolera policing omwana ona abwate twese ngenje obwibi lichiko litekyo mukondo olioye
egere abananchi aba baemba atigara bakonya kumia Kenya Power nabaro bakora uchunguzi yabo ya bene because emereme yachakire terimia yogosarichi transformer abanyonsi mwanjire tomenya segesunte mwanjire tomenya gesunte ngoripotere geteseni kia Ndizi TV erietariane Evelyn Osero.